Мӗн акатӑн, ҫав шӑтать. Ҫакна мала кӑларсах хуҫалӑхсенче ака валли вӑрлӑх хатӗрлеҫҫӗ. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн ӗҫченӗсем республикипе 34 пин тонна ытла пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑна тӗрӗсленӗ. Чӑваш Енре хуҫалӑхсенче ака валли 50 пин ытла тонна пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культура хатӗрленӗ. Ҫак кирлинчен ытларах та. Паян нумайӑшӗ вӑрлӑх пахалӑхне тӗрӗслессипе тимлет. Тишкернӗ пӗрчӗсенчен 76 проценчӗ кондицие ларнӑ. Ҫӗмӗрле тата Ҫӗрпӳ муниципаллӑ округсенче аван шӑтаслӑхлӑ вӑрлӑх хатӗрлессипе лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Республикӑри ял хуҫалӑх предприятийӗсенче вӑрлӑх тасатса кондицие лартас ӗҫ хӗрсех пырать. Ку ӗҫ иртнӗ ҫулхинчен те авантарах тесен те юрать ӗнтӗ. Тасатнӑ вӑрлӑхӑн 74 проценчӗ кондицие ларнӑ. Кондицие ларман вӑрлӑх уйрӑмах ҫӳп-ҫап тата ытти ӳсен-тӑрансен вӑрлӑхӗпе хутӑшса кайнине пула. Ҫак ӗҫе ҫанталӑк ӑшӑтсанах ҫӗнӗрен пуҫламалла пулать. Уйрӑмах Пӑрачкав, Муркаш тата Йӗпреҫ округӗсенче вӑрлӑх тасатас ӗҫе васкатмалла. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсене пӗлсе тӑма урамра ҫанталӑк 10 градусран сивӗрех пулсассӑн вӑрлӑха тасатакан машина витӗр кӑларма юрамасть, мӗншӗн тесен унӑн шӑтаслӑхӗ чакма пултарать.